Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, эһиги саха сатаабата суох биэриини көрө олороҕут. Сайын кэллэ даҕаны саха киһитигэр бу кылгас кэм иһигэр олус элбэх үлэ үлэлэнэр. Ол курдук тутуу үлэтэ, дьиэ ис-тас бараанын тупсарыы, кырааскалааһын, өрөмүөн үлэтэ. Онон бүгүн эһиги эһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр олус туһалаах биэрии буолуоҕа. Бүгүн биһиги Arctic Color диэн тэрилтэҕэ кэлэн турабыт. Кини саха сиригэр соҕотох красканы оҥорон таһаарар производственнай тэрилтэ буолар компания. Айна Сивцева бу компания салайааччыта буолар. Биһи компаниябыт Arctic Color рынокка үлэлээбитэ 13 сыла буолла. Бэйэм тутум. Аха, 13 сыла буолла. Биһиги Саха сирин үрдүнэн биэһин бырыһыана биһи краскабытынан сотуллан турар. Онон таһынан Дьокуускай куорат 70 бырыһыана биһи краскабыт. Аха. Ханнык улахан тэрилтэлэр краскалан тураллар? Иччэ бу көрөөччүлэр билэр тэрилтэлэр. Холобур, торговый центрдар Ураса Мол, Тырка, Туймаада, РФА-ҕа тутуллубут саҥа оскуола, Звездныйга баар каток уонна оттон элбэх улахан тэрилтэлэр зданиялара, иин араас тутуулар, уһуйааннар, оскуолалар, детсадтар булла дии. Бу курдук улахан тэрилтэлэр тоҕо эһиги бу краскаҕытын таалалар дьаһаныгыный? Онтон биһи манна бэйэбит оҥорон таһаарабыт. Биһи түргэнник сразу доставкалыахпытын сөп. Манна атын сиртэн заказтаабаттар буллаа дии. Онно любой объема оҥоробут аҕыйах күн иһигэр. Холобур, биир күн иһигэр элбэх ти тоннаны оҥоруохпутун сөп. Ол да кэлэллэр онно манна дьүһүннэрин талаллар, структуратын талаллар уонна тута бу киэһэ ылан барыахтара. Аха, заявка киирдэ даҕаны оформляйдаан баран производствоҕа ыытабыт. Уонна краска хайдах оҥоһуллан таххарын, пигмент хайдах оҥоһулларын барытын көрө проверкалыы сылдьаллар сөп. Холобур, директортан хаҕалаан атыыһыкка дылы. Уонна хас биирдии партияны сотон көр, сотору-сотору сотон көрөбүт, хайдах этикеткаланарын, маркировканы уонна холобур хатаан кэлэн ылбат буоллахтарына доставка оҥотун оҥоробут. Атын улуустарга үчүгэйдик били алдьамакка тиийэрин иһин барытын хайыһыччыбыт, кэтиибит барытын проверкалыыбыт. Эпти краскабыт арааһын бу манна көрөбүт. Биһиэхэ араас краскалар бааллар. Маска, тааска, тимиргэ аналлаах. Краскаларбытын буллаҕына бэйэбит рецептуралаахпыт, биһи запатентованнай бэйэбит сырьелаахпыт, ол онон оҥоробут. Холобур, биһи бу тымныы кыһыммытыгар, оттон бу Саха сирин условиятыгар бассар олус үйэлээх красканы оҥорон таһаарабыт. Холобура бу атын дойдуттан кэлэр краскалары тэҥнээн көрдөххө сөп. Били тымныыга кинилэр үөрүйэ туохтара суох булаа дии. Били тымныы условияҕа анамматах краскалар булахтара дии. Онтон биһиэхэ бу саха сиригэр оҥорон тахсар краска бу тымныыга, ардахха, хаарга барытын температураны тулуйар, куйаас сайыны, уоту, күнү барытын тулуйар гына оҥорон таһаарбыккыт. Краскаҕыт хас араастааҕый? Онтон бу мас краскалара тураллар. Маска, тааска, эппитим курдук тимиргэ бар. Онно дьиэ иһин таһын барытын хотуохха сөп. Ол ону таһынан биһи мебельнай красканы эмиэ оҥоробут. Уонна огнезащитная краска диэн бар. Огнезащитная диэн дьиэ таһын краскалыыр. Огнезащитная краска диэн по дереву уонна по металлу диэн арахсар сөп. Кини буоллаҕына Москваҕа Москва лабораториятыгар испытаниены ааһан сертифицированнай уонна МЧСтартан сотуллар лицензиялаах көҥүллээх. Онон онон ол огнезащитнай красканан элбэх улахан объектар сотуллан тураллар. Ото бу кыдьык маннык краскаламмыт краска, уоттан харыстыыр краска түгэннэрэ бааллар да бу уот умайбыт, ол онтон бу харыстанар буолан тахсыбатах диэн. Билии буллаҕына красканы талалларыгар үксүн хайдаҕа талары киһи дьиэ таһын киһи барыта краскалыыр дии дьиэ элбэх чаһынай дьиэ тутуллар аны олохтоохтор тугунан тутталлар үксүн. Үксүн оттон билин мас дьиэ бөҕөтүн туталлар диye. Ну мас краскатын атылаһаллар. Текстура били масааһын көрдөрөр көрдөрөр ди. Краскалар баалар холобур. Арааһынай өҥнөөх. Дьүһүн биэрэр онно харыстыыр была ди күнтэн. Уоттан атмосфера туох дииллэрий били луч. Уттан харыстыыр. Аны дьүһүммүт эмиэ уларыйа турар дии туох аайы сезон аайы дии. Трендовый цвета бар буолар. Холобура хаһан эрэ маннык халлаан күөх сиэрэй дьүһүн этэ. Ол 5-6 сыл анараа өттүгэр билигин холобура ханныгынан тутталлар үксүн. Ото билигин мас уже өҥүн курдук бу холобур бисквит диэн өҥүнэн тутталлар, палисандр, махагон уонна хас сыл аайы краскабыт өҥүн ото били дьон тугу көрдүүрүнэн уларытан иһэбит, саҥаттан саҥа краскалары өҥнөрү талан оҥорон иһэбит. Хэп. Ото билин көрөөччүлэрбитигэр көрдөрүөххэйин хайдах бу краска оҥоһуллан таххарый биһи производственнай цеха баран көрөххэй. Икки этээстээх дьиэлээхтэр, уонна бастакы этээскэ сыахтара баар, иккис этээскэ маҕаһыын. Ол маҕаһыыҥҥыт онно ханна баарый өссө Айна? Уонна улуустарынан постоянно үлэлэһэр дилердардаахпыт. Аха. Онно постоянно краска поставкалыыбыт. Аха. Кирдибит. Уу, краска бөҕөтө турар. Олорун. Рава, Петр. Бу тэрилтэбит готовый склад складыгар киирэн турабыт. Та сезон боларын хагана бэһэ тылаайы маннык готовый склад бэлэмниибит. Быйыл өссө бу быйылгыттан кэҥээммит. Урут үс түөрт ыллаатаннараар үлэлиирбит, билигин уже хылаай кэҥээн кэҥээн манна тиийэн кэллибит. Уонна Тааттаҕа маҕаһыын астыыппыт, онтукабытыгар уонна дилердарбытыгар улуустарга манна строительныйга та бары бары тыарытабыт хаҕар сүгүн барытынан. Вот. Бу манна баҕа элбэх краска турар Манна билигин готовый склад в основном туох текстура уонна экстра уонна туох эмаль глянцевый уонна для пола. Манна үс тонна курдук турар. Ол сайа хет-таҕыс тонна оҥоһуллуохтаах. Былырыҥҥы мерканнан тэннибит. Былырыын оччонор атыылаабыппыт, быйыл оччонор атыылыахтаахпыт диэн. Сезон иһигэр хет-таҕыс тоннан атылыыгыт. Да? Сезон иһигэр. О, элбэх. Биһи биир ыйга төһө диэххэбий? 35 тонна атыылыахпыт не. Уу, элбэх эбитти. Биһи көрөөччүлэрбит ыйыппыттар улуустарга почтанан ыраах улуустарга самолетунан красканы ыытыаххытын сөптөө диэбиттэр. Урут урут да диэн буола хоту улуустарга биһи туох бочканнан ин ыытааччыбыт улахан. Улахан бочкана маннык куппаккаҕа тара. Ата манныкка барта хоропкаланан үчүгэй бат бу ол көрөр курдук оннук же барар. Хайдах оҥоробут барар. Манан кириэххэ. Бу Онна быйылгыттан туох оҥорон хагалаатыбыт. Паста, колер. Аха. Бу мельницабыт бу турар. Биир туох бу темно-коричневый туох колер оҥоро дьабыт. Бу пастабыт туохтан дьэбинтэн оҥоһуллар. Дьэбинин тоҕо тоҕо диэтэххэ дьэбинин күн күнтэн атмосферная стойкай күнтэн туохтан куттаммат ол именно фасадный колердар билин основной өндөр оҥортуга дьыл. Пока бу кыһылы бүтэрэн эрэбин. Ото технологиятын хайдах аяҕатый туох булай дии? Технологиятын туох таһын бир соҕурду хакастыбыт туохтарын именно оннук күүстээх составы составы онно манна бэйэбит бэйэбит рецептура оҥороммут уже Элбэхтэ боруобалыыгыт, краскалаан көрөргүт. Элбэхтэ боруобастаан бу маны мин сүүрбэтэ сүүрдүөхпүн наада. Онтон уже маннык бэрэбиэккэлээн таһаарабын. Вот специально гриндометр диэннэ. Инна кутан бараммын маннык тардан көрдөххүнэ туоҕа бытарыйыахтаах порошога. Оннук биир да гладкай буоллаҕына уже хатаммыт буолар диэбит. Ээ. Бу уу элбэх туохтаргыт тураллар да бу барда заказчиктар. Строительный туохтар бу бу физлицолар бу көрө бу курдук биһиттан уже туох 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 тураллар бу. Биддилээн дьон буолбакка тэрилтэлэр элбэҕи заказтыылар. Тиийбэтэҕинэ бит иккистээн үһүстээн биир икки сыл буолаллахтарына манна уже готовый выкрастарбыт баар буолуут. Хайы хайыбыт ыытан иһэбит. Уонна күн бу хакастарбыт булааллар. Күннээн күнү уже мантан хааланнар бу үлүгэрдээх заявка киирэр. Наряд оҥорон таһааран расчеттаан уже үлэлээн хаалдыбыт уже. Хайыҥы кэмҥэ үлэһиткит элбиир да бу маннык сезон манна основном үлэ сезонугар? Түөрт буолан үлэлиибит. Түөрт киһи спокойно кыайар. Бу түөрт киһи түөрт саха уола Дьокуускай куорат хэтон бырыһыанын диэтилэр да Дьокуускай куорат хэтон саха сирин биэһин бырыһыанын үлэлэ хайаабыттар хааччыйан олорор була компания хас сыл буолла үлэлээбитэ диэбиттэр үлэлээбитэ 13 сыл буолла. Это бэйэм уже үлэлээбитим быйыл алтыс сыла буолар уже иһин таһын билэммин то Краска мастараҕа. Краска мастарабын, эрдэ сыах мастара этим, билин сыах мастара краска хат оҥоһуллан чөйдө кэпсиэҕэ сиһили түргэн хоустук толкуй. Онно эти дьоҥҥо көрдөрүөхпүн мааманы краскалаан то кэсээбитин кэннэ бу. Аха, те краскабыт. Билиҥҥи хаҥа өҥнөрбүт. Бу текстура океан диэн бу. О, бу хаҥа таһарбыт өҥмүттэн. Хаҥа таһарбыт өҥ. Бу нэдиэлэ нараат түөлэрэ таһарбыппыт. Биирин бу искиннааҕыта. Бу дьиэ таһын краскалыыр. Дьиэ таһын. Бу бэҕэһээ уже грунтовкалаан бэлэмнээбитим. Эрдэ хайаанна эбэһээт бу дьиэ таһын краскалана бу текстура экстра диэн. Хайаан да эбэһээт грунтовкалыаххытын наада. Грунтовка хана хайдах боларый? Дэлби оборон эбиһэр. Грунтовка хим бир кини мас сааһыгар киирэр хим бир пленка оҥоруохтаах клей бо диэбит курдук. Онтон бу үрдүгэр бу краска үчүгэй кэлэн хыстаалыхта. Уонна кини тулуйа туйун Мин үс сыллааҕыта мантан эһиттэн ыламмын туох краскалаабытым, банник краскалаабытым. Онтукайым билигин олох наһаа турар биир даҕаны туох хоҥнубатах. Ол эрэн кини грунтовкаламматаҕа даҕаны ол үчүгэй турар тоҕо. Били төгүрүк мас этэ. Бэйэтэ үчүгэй олох оборбута иккитэ иккитэ хоппутум балаах икки хос. Ата бу хим бир икки туох холой хотуллар. Биир холой хотон көрдөрү. Олох туохтук хотуллар эбит. Толкудук. Ата ман хоторго эмиэ туохтах хатыахха наада. Обычно Хотон көрөххө Ага. Хотуллуо хеттен хаала. О, чэпчэки баайдык хотуллар ба. Бэйэтэ халтарыйан барар. Били хорох хойуу баай краска бар буолар дии. Маннык киһи күүскэ баҕайы маннык аалыаххын наада диэби курдук. Онно манна буллаҕына бу. Шүөден Киистэн бэйэтэ хотор курдук халтарыйан баран иһэр. Уонна хыта хуоҕу шүөден. Оннук ээ. Оҕо да краскалыан беременный дааны кыргыттар краскалыктарын Онно махан бу сааһа көстөр ди. Хадары текстура экс текстурата көстөр, били үрдүнэн ылан туох курдук пленка курдук бүрүйэн кэбиспэт кинини дьүннүүр онно харыстыыр эрэ. Онно то тупсаран биэрэр булаадьы бу маспыт бруспут уларыйа түстэ. Олох. Бу икки хостоттохо бу курдук буолуохтаах. Аха. Высыхание хем би биир час Бу буолар. матовай день ди? Экстра. Экстра день. Онтон блин текстура матовый. Дьиэ иһин оторга. Ваниль аны өҥмүт эмиэ бу. Аа, наһаа Били мас саһаран хаалар дии, ол онтон хайыр буллаа дии. Маны эмиэ чараас. Ой, дьикки-дьиктаҕына дьиэ иһин соторго наһаа үчүгэй эбит. Били саһарбат булла дии маннык буллаҕына куруук мас дьүһүнэ бэйэтинэн олох сипсибиэһэй мас курдук турар. Көрөөччүлэрбит ыйыппыттар маҕаһыыннара ханна баарый диэн. Маҕаһыын таат, билигин Тааттаҕа эрэ баар пока. О, Дьокуускайга. А, Дьокуускай, окружная дорога 2А. Центр плов ойоҕугар уонна армянский церковь кардыгар бар. Иккис этаж. Эбитти кэлэн барангыт, эбэтэр краскалан барангыт эбиттэн аһы. Кэтэһэ таарыйа, тэһин калировка хүббэ мүөт оҥоһоллор. Любой та, блин, сезон буолан хакасын билбэх буолан бара туох уочаратынан барабыт. Тэһин кэтэһиннэрэбит дьону. Олбуорга бассаллар до диэбиттэр бу краскалар. Олбуорга бассар. Бу бастакы хоппут краскам бассар. Бу внутренний бу лучше дьиэ иһигэр хоторордук. Бу туох уратылааҕый дьиэ иһигэр, дьиэ таһыгар диэн хотуллары? Бу туох мандыката элбэх лаахтаах үстээх оҕус. Харыстыыр түгэл элбэх булаа дии. Көрүнэр бу мас наһаа үчүгэй дьүһүннэннэ. Онно бу курдук хас даҕаны сылы быһа турар булаа дии. Үйэлээхтик саһарбакка, хайдыбакка, ону сууйарга даҕаны, хоторго даҕаны чэпчэки буолар. Телефоннарын наһаа элбэх киһи ыйыппыт, бытаан хоҕустук көрөөччүлэрбитигэр этиэххэйиҥ. Телефон бэтин. Arctic Color диэн көрдөөтөххүтүнэ. Два гиска бар. Таххан кэлиэҕэ. Хэп. Дьэрэ краскабыт хайдах оҥоһуларын баран көрөххөйүҥ. Краска оҥоһулар мастер сета Отут хаддар киһи хайыр ди тугары туттар, тугары оҥорор, краскалыр булаҕаны ким оҥорон таһаарбытын көрөр, билэр булаҕаны туттарга хаптарга даҕаны үчүгэй үлэлииргэ. Олорун мин атым Толя диэн мен мастерсы хабылы онон эһиэхэ билигин маҕан фасадный краска оҥоһулла турар. Ол процеһын кылгастык кэпсиэм. Аха. О, бу Коля оҥорбут краскатынан краскалы сылдьабыт диилэр онно. Фасадный краска оҥоһулла турар. Маҕан краска. Биһи буоллаҕына бу краскабыт основата диэн водный буолар. И бу краскаларбытыгар Хаамай, хаамай, хаамай бу орто дойдуга баар үчүгэй пигменнэр уонна сырьелары туттабыт. Бастаан бу краска оҥоһуллуо иннинэ үөһэ лаборатория таххаммын биир-икки киилэ оҥорон көрөбүн. Пигменнэрбин бэрэбиэркэлиибин, сырьеларбын бэрэбиэркэлиибин. Ол кэнниттэн дьэ уонна үчүгэй буоллаҕына улахан производствоҕа таһаарабыт. Ону оҥорорбутугар бастатан туран биһи пигменнарбыт уонна сырьеларбыт качествотын бэрэбиэркэлиэхпитин наада. Ону бэрэбиэркэлиирбитигэр үөһэ лабораториялаахпын, онно таххан бэрэбиэркэлиибит, онно бэрэбиэркэлээн бараммыт үчүгэй буолла даҕаны уже производство ыытабыт. Ити курдук. Кыра оҕолоох төрөппүт ыйытар кыра оҕолоохпун диэбит, ону хайдах кыраасканан хайдах кыраасканы сөбүлиэххит этэй диэбиттэр уонна биир күннээн куурар дуо диэбиттэр. Биһи краскабыт куурара биир час, биир слой, икки слой уже соответственно икки час буолар. Биһи краскабыт хаамай сүрүн туга диэн хаамай экологичнай, это хоох уонна биһи бу тымныыларбытын адьахайын диэн тулуйар. Отон мин көрбүтүм элбэх уһуйааннары кырааскалаабыккыт, балыһалары кырааскалаабыккыт. Ол та кини бу экология чааһыгар, киһи доруобуйатыгар олус туохтаах туһалаах диэн буолба булатын үчүгэй буортута хоох химията хоох оҕо хоһун кырааскалыырга мебелин кырааскалыырга олус табыгастаах оҕо хоһун дьиэ иһин тугу баҕар ким да баар буоллун оҕо да баар буоллун хаастаах дьоннор баар буоллун барытын кырааскалыахха сүһүрүнэ диэн сыта суох. Ол иһин Бу холобура эргийэ турар, ди краска оҥоһулла турар уонна туох даҕаны сыта суох. Сыта вообще суох. Урут биһи кырардахпытына эмалынан муоста краскалыыр типчэ. Олох киһи төбөтө ыалдьар, мэйитэ эргийэр дылы сыттаах буолааччы уонна хас эмит күнү быһа ол краска хайыыр били ааһар буллаа ди. Лаахтаах муоста үрдүнэн хотуллар дуо диэбиттэр краска. Лаахтаах муоста үрдүнэн хотуллар хөп краска ха. Лаахтаах муоста үрдүнэн хотуллар. Любой үрдүгэр сатыллар. Бастаан һин биир краскалыкытын инньэ поверхностка ыппараас буоллун наада. Бастаан һин биир подготовка диэн бар. Шкуркаланыан наада дуу эбэтэр шкурката хоох краскаланыан Шкурката хоох хатуохха Хайдан кэлбэт да онно? Оо, онно хайдабат. Да? Онно хайдабат. Ох, краскаатын бастаан дьэ дьиэт иһин краскалыкытын бастаан поверхносткатын бэлэмниэххитин наада. Если дьиэт голый буоллаҕына, туга да буоллаҕына бэһэл грунтовкалыаххытын наада. Если эрдэттэн краскаламмыт буоллаҕына просто үрдүнээҥҥэ кирин поверхностьтан кирин биир ылыаххытын наада. Отон били лаах атын атын буолар дии били воднай основалаах, онно сыттаах лаах буолар дии. Ол сыттаах лааҕынан хотуллубут Эргэ үрдүнэн урут баша хас таһылыннара түөр хаһан эрэ ол хотуллубут дьиэни, конечно, эрдэттэн барытын шлифовкалаан хоторор. Дии? Биир хэрэх баар. Но оннук хотон көрүөххэ хотуохха сөп оннук Отон муоста краската эһиэхэ хайдаҕа сыттаах краска буолар да? Ох, муоста биһи краскаларбыт туох да оҕуктар. Ханнык да краска туох да оҕук. Ото миэхэ маннык өйдөбүллээхпин ди краска хаттаах буллаҕына ол аата били бөҕө буолар үчүгдүк киирэр диэн оннук буолбатах. Ох, билиҥҥи аныгы үйэҕэ технология хайда турар, пигменнэр барыта хайда тураллар, ол иһин уруккунааҕар уон төгүл үчүгэй билиҥҥи краскалар. Биһи краскабыт тем более. Биһи көрөөччүлэрбит хайҕаабыттар аҕай саха уолаттарын маннык үлэлии-хамныы сылдьалларын көрөр үчүгэй оннотон эһиэхэ ситиһиини баҕарбыттар үчүгдүк үлэлээн хамнаан уолаттар маладьыастар диэбиттэр. Дьэ бу бочкаларга туох турар? Бу бочкаларга буоллаара база диэн турар. Барыта маҕан краска. Бу бэлэм краскалар уже оҥоһуллан турар краскалар. Бу краскалартан уже ыламмыт полирдыахпытын да сөп. Дьон кэллэҕинэ дьоҥҥо онно көрбүккэ курдук складка курдук барытын кутан бэлэмнээн уже уже готовый продукциялар тураллар. Лаах хоҥороллор да ыйыппыттар. Лаах оҥоробут аһа. Муоста да лааҕын, стена да лааҕын, лаах барыта иһин биир защита курдук свойстволаах үксэ. Ол иһин биһиэхэ барыта бар. Ото урут маннык диэн баар дии краскалыыллар, ол үрдүнэн лаахтыыллар диэн. Краскалаан лаахтыахха сөп аһа. Краскалаан оннук можно, оннук гыннахытына эһэ краска долговечный буолар. Ага. Лааххыт эмиэ хатаһоохпута. Лаах лаах хатаһоох аха. Кычык даҕаны кинилэргэ биир даҕаны хаттаах краска диэн хоох эбит барыта экологичнай диэн буолар буллааһы Манна экологичнай бар. Бу манна атлаһа кэлбит дьоҥҥо маннык краскалаан көрдөрөллөр эбит. Хэп холоро маҕаһыыҥҥа киирэн бараҥҥын үгүс маҕаһыыҥҥа маннык боруобалаан көрөбүн доо диэбэккин буллаа дии. Манна кэлэҥҥин хобу курдук талаллар, холобура, мантааҕар кыратык от күөҕүн элбэтэн биэриэххэ диэххитин сөп. Мантан кыратык арыычча били хымнаҕас гына оҥорон биэрин диэн иһи кырааскаҕытын бу атылаһааччы бэйэтэ манна оҥотторон төһө тугун төһө тиийбэтин хайаан аха. Биир көрөөччүбүт ыйыппыт 5 сыллааҕыта муостабын хоппутум диэбит, ол үрдүнэн краскалыах лаахтаабытым диэбит, ол үрдүнэн билин краскалыахпын сөп дуо диэн ыйыппыт. Биһи краска буолла, биһи биһи гаспытын спокойно краскалыахха үрдүнэн. А так бараҥам буолла желательно это шкуркалыахха, буну грунтовкалаан баран иккистээн лаахтыахха. Ото били сыттаах лааҕынан ходуллубут буллаҕына били кыдьык тоҕун шлифовкаланар Шлифовкаланар то би алкидный краскалар хытта краскаларга би акриловый краскаларбыт реакциялыын Маннык хайта баралаллар эти. Составтара хеп түбэспэт. Оннук буллаҕай дии. Бу Биһи краска уже курда диэххэ но хим бир маннык курдук диэн дьон ыытан бараннар үтүнэн краскалаа биһэллэр ыксааннар. Ами хатаммат. Кини остекление ылыан наада иһин бир. Олох иһирдьэ кириэн наада. Аха, төбөтө оннук куура онтон бит дохота. Ол бу хоро иһирдьэ куура ликми. Онно тутан ман краскалааңа хеллер. Онно кылар эми ити икки слой басты слой икки слой куура лигине эми хаянна эми реакциялар эми эми хая барыгын. Ата ханнык баҕар үлэҕэ ыксаабакка били тохтук оруннаахтык барыта сиппитэ хоппутук кэнтэн краскалар ордук Онтон хаһаайка мин бэйэбинэн билэбин хэп түргэн хоҕостук били туоххун үлэн түбүгүн көрөх суоххун баҕараҕан икки слой хотох суоххун баҕараҕан ол иһин оттон хаһаайкалар ыксаабаккаҕа тэрэ Уонна мас курбутун кэннэ үчүгэйдик курбутун кэннэ краскалыахата. Мас ынчаҕайардаҕына иһин биир кэнники хоҥуннаран абия курар туар лагатын таһаар. Онно эми кутталлах. Дьон туттан манын холо халгын хилигина о краскалыах кул киһи диэн ити эми сыыһа. Сыһыахха Онно эми халгын хиилэн эми кэлэспэккэ эрэ просто ким бир ынчаҕай буолар мас. Манна куубут мастан ханна да буолар. Көрөөччүлэрбит наһаа элбэх ыйытыы биэрбиттэр, интэриэһиргээбиттэр, оттон биллэн турар туох буллаа дии. Үлэ бөҕөтө бараары турар баһала ыйыппыттар кырааскаламматах дьиэһэ. Маннык туран эрэ саһарбыт эбит. Күн көрдөҕө дии. Күн сиэбит маһын бу тугунан хоттоххо, красканы хоттоххо сырдыыр дуо диэбиттэр. Сырдыыр. Грунтовкалаан баран араас өҥ бар биһэ. Бу орех диэн туох эмэ сырдатар, бу ваниль да сырдатар. Хуб курдук дьүһүннэнэн тахсыан сөп Ол хаҥа мас тутул хаҥа тутулуу дьиэ курдук дьүһүннэнэн булаайди. Наһаа үчүгдүк курбут. Пленка оҥорон эрэ. Оны дьүһүн хайдах эрэ хайыр дьит оборбутун кэнниттэн өссө үчүгэй буолан тахар бу маһан сааһа тахсан кэлэр дии. Вот ини этих биир Боннина биир ыйыннара биир кыыс кэлэн ылбыта дьиэтигэр краска однопров биирдии киилэ текстура матовый белый грунтовкалаах уонна обычный матовый быдата там текстура матовый белый кэсенни кинтиэн баран грунтов грунтовкалаан баран үрдүнэн хоппут этэ кэтэһэн баран уонна грунтовката хуох просто аттыгар хоппут этэ текстура матовый белый ондуката грунтовката хуоҕа дэлби оборон мутный буолаабыт этэ уонна биир грунтовкала текстура матовый белый еще баатык өҥүн биэрбит этэ но иһин биир кини били клиент всегда прав буолар диэхэ оны кини грунтовката хуоҕа талбыт Уолаттар туох идэлээхтэр химиктар доо диэбиттэр. Аби самоушкаларбыт бэйэбит манныган үөрэнэн ыды. Ата манна жизненный опыт диэххэ ман үлэлиирим мен түгэнник бастыдыгылымпар мен холу краска оҥороргор пигменнэрин, сырьеларын кударгар химми туох асастыр курдук диэххэ. Бу мин паста оҥоробум паста оҥорор баран тест эмэһэйэрим курдук оҥорон таһаарым бар. Асастыргын хөбүлүүгүн. Хөбүлүүбүн аа. Бэйэм поварда сылдьыбытын туолуйун. Жизнь мне деревин оҕото уоламын манна оҥону босудук ылынан үлэлитим. Ол бу эми кэлэннэр. Уотар асастыр курдук астына-астыналар бу красканы оҥороллор эбит. Сип панели хотуохха хөптөө диэбиттэр. Сип панели эми ха хото. Хотуохха. Ону кини дьоннор сип панели хөбүлээбэттэр диэн били кини килейденен туохтан оҥоһуллар диэн. Ону маннык текстура ылбаккалара туох эмаль матуйлыхтанаада. Оны любой өҥө тыһынча колеровканы кини полностью ылан бүрүөҥэ биэрма. Осонно оннук ылаллар. Ата текстураны ылбаттар шифонерга. Воскалаах арыылаах краска үрдүнэ хотокко диэттэр. Тола ми оны көр туун кай би краска бола составын көрө мохотуоханар. Ханнык красканы хотуллуохтун дии. Ленскэйгэ ыыталлар да диэбиттэр. Ленскэйгэ пока хомойуох иһин. Бия Хунтарга бар. Таһаамай ыраах точка Хунтарга ылбыттара. Таксинан ылларыахтарын баҕараллар эбит. Ыытабыт. Коробкалаан чөп баты ыытабыт. Ато ханнык баҕар республика ханнык баҕар түмүгэр муннугар ыытаргыт буолуо таксинан. Билигин Бүлүүгэ барыах курдуктар. Онно үс хан хан Кысыл сыр. Онно огнезащитный краска туохтаахтар. Хөп, Дьэ, махтал, наһаа туһалаах биэрии буолла. Оттон күндү көрөөччүлэрбит эһиги бу краскаҕыт барыта наһаа үчүгдүк сыһыннын, куурдун, дьиэҕит олох эппиэттээх дьиллэр арыылаах буоскалаах краска үрдүнэн хотобут дуо диэн. Ол ол воскатын арыытын көрүөх составын көрүөххэ наада. Мин той бу биһиттэн ылбыттар эбит олар. Таби аха мин этиэм этэ манна мин биһи класскам мин эппиэттиибин не Күндү көрөөччүлэрбит оттон хин бир шлифовкаланан баран краскалаабыккыт ордук. Онтон бу үлэҕит таһаарыылаах буолун, түмүктээх буолун, дьиэҕит кэрэ көстүүлээх буолун. Аныгыски биэригэ көрсөххө диэри. Көрсөххө диэри.